Vroni, datten gern zahlen. Was? Is möcht schon zahlen heit? Ja, freilich, is ja Fastenzeit. Geh, wo dert's denn des fasten? Ja, wie viel haben wir schon? Ja, 8 miteinander. Na, siehst du, das ist normal um die Zeit schon 16. Ja, das is ja auch bloß, weil eure anderen zwei Hauben da auch nicht dabei sind. Da können wir nichts dafür. Oh mei, oh mei. Ja, Klausi, was is denn mit dir los? Ah, nix. Nix. Es sieht dir doch an, dass du was feit red halt. Ah mei, ich hab halt einfach keinen Bock mehr. Macht doch nix, dann bestellen wir da halt noch einen, oder? Echt jetzt? Ja. Mari, bringst uns noch einen hellen Bock, bitteschön, gell? Ja, saugut. Einen hellen Bock is recht. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.